ХӀинца цара хи да бохуьйту вайга, бакъдерг суна уллехь лаьтташ ду хи уже. О, да, да. Шен уллехь хи дӀахӀотта делаш, хӀинца бакъалла вай стол тӀе буйнаш детта дезар ду шуна. А, да, да, хи хӀума тухуш, ай, рупа вуй. О. Ой. А. Амма хези. ДӀадаьлла, мастанда. Амма хези. О. Ас хӀинца хӀун до аьлла? Ва чӀойлара, ву. О, да. О. Я, Луи. А, да. Вот. Снайпер, да. Снайпер, да. Свадьба Малиновки чохь ца бара, а дина гирён цунна. А, цунна деш, ты же он деш, не забывай, что цунна да. Снайпер, да. Абу-Бакар, цхьана Ӏуьрг дӀа ма вола, хьо цигахь, хьо ца гӀерта хьуна. Хьо дӀавоккху цара. Абу-Бакар, тхайн баьрса дӀа а вуьйцу, вай а вуьйцу, реш е боху. Ну, реш шун первый этаж, хьо чу хьесабелла. Хьан ял да. ДӀа тӀетоха, тӀетоха, рес и рушун медико. ХӀунда чу ву? Первый этаж, первый этаж. Анзор, вац чу ваца? Эс, эй. Хорош. Первый этаж, по-моему, выполнил, чего, Амар? Первый этаж, чу это, чу это, чу это? Вай резко, Ӏуьргахь, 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 Ӏуьргахь. Ӏуьрг чу, Ӏуьрг чу, кхиа, шей, кхиа. Кишка чу, кишка босс, уй, да, да, киа. Таммо прикрепил, вукхо, рес, шей. Коч постоянно. Курятник, а вот. Эс бу, он, тӀе, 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 хьоьла, о. Ту. Первый этаж за кирпичами ушел. Первый этаж за кирпичами. Я, я, вон, да, вот. Де вон. Да, Марк, да, да, ты ещё раз, ой. Ничего, я сейчас вон его фигура. Виса, виса. Коды запуска взяты. Эй, ма хаза хеташ, ас элира шуьга, вай хи бе боху тара ду. Вай просто хӀун ду, ван, цхьа гранат кхуьссича, вай дӀа а вуьйтий, вай гранат кхуьссича, вай. Ас хӀун ду хьайшан, со вай пракеш чекхйолуш, лакха первый этаж тӀехь, собар дайш. Валла, и да дера, цхьа, то гранат кхуьссича, дӀадогӀу. Цхьа нисса гранат кхуьссича. Валла, аьлла кхуьссуш вац со. Собар дайш, цхьана 5 секундаш, жавик хьал ма валлаш, цхьа собар дайш, кишка, курятник йолчуш хӀу, и шун куча едда йолуш. Вай вентиляци хьалха йолуш. Свисай, свисай, ты ушел. Валла, ас яхта, яс керда турота. Коды запуска взяты. Ас медо къамел дойту дац кхузахь. Коды потеряны. А къамел да ма деза, сан сразу чу бил, вот, и всё. Второй, да, второй, да, лиса, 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 лиса. Шайх. Миссия выполнена. Чу вези сон? Куда бьёшь? Сохраняйте коды запуска от врага. Медик шац, рашик ма безаш. Раунд. Цхьа собар дайш, собар дайш, цхьа хӀинца дӀа ма вайш. Гранаташ хьакхайсийта вай цаьрга. Йоккха хьалха первый этаж да. Да вот. Опа, хьалха. Аре, аре, са, хьалха, хьалха, хьалха. Лиса, там. Уже лиса. Хуй, цунга ек, хуй, я, там да лучше, да? Да, да, да. Футбол, футбол, первый этаж, первый этаж. Противника уничтожено. Раунд за нами. Андер, буш первый, если. Защитите коды запуска. Понял, да, да. Раунд начался. И Винчестере гӀе мичта яр, схьа ваккхий сан. Ас и Винчестере чу кхочуш а яр. Лиса, лиса, лиса. Лиса, схьа ваккхий. Аса нийса граната тӀе ма вац, во. Респа, ю шун вай респа. Респа, ю респа. Хьан вон хапа ло? Лакха ю шун, кишка йолчу, лакха ю шун, кишка йолчу, лакха яшка шо. Кишка чу йогӀун. Шайх, ресен, ресен, шайх, ма вон, ма вон, ма вон. Все враги убиты. Раунд выигран. Захватите коды запуска и доставьте их на... ХӀинца буьйху ящик бан безаш бу шуна, уьш массара а медикаш яц. До скорого! Уьш пока берзина второй этаж справа оцу обычно леш, я на целич. Граната! Хьая? Граната! Цхьа ботам коьрта вихкота. Через стену тебя я. Граната! Хапа, алло, алло, медик. Медик. Алло, цанца. Хапа, ну. Будет немного больно. От минуса, ну, безой. Хапа, есть, Казбек, а вон. Граната! Шу бе ахтан, шу бе ахтан. Интересно. Эй, кибат шолчу гранат пасеш там. А, хапа. Да, хапа, да. Второй, да, вон кибичка шолчу. Жин комната. Йо, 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 йо. Астагфирулла. И куша, халту, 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 рес, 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 рес. Это граната, я согласен. Да, ой, ой, рес. Я, да сам, да? Ту, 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 Грозный. Вокх хапа, я граната. Медик ваьсна, медик ваьсна, медик ваьсна. Хан ба йолуш. Вон. Дини хьажла. Ион, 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 ши, ион, ку, ши. Пацан, хата вообще, я. Крис, хьаэца, Крис. Эс лаьтта, кагер, хьаэца. Нашу команду. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Пацан, то на один палец, пацан, должен нас, а говоришь? Собар делаешь, шавик, ма яслаш. Алло. Давай, папа. Куч привет, Сагирова. Кидаю гранату! Так намного лучше. Да, это вот. Ага, гуш ву царна, ча ву, дӀалет Ӏаш волу. Кишка ча дӀалет Ӏаш волу, гуш ву царна шайн, не? А, ну, царна. Амин. Алей, ма дак ир хайм царна. Осторожно, граната! Ты стену тюсу, Никола. На, ча ву царна. И хо ёжу, палки. Здоровый там, духу будешь, субханаллах. Али, мет лаца. Чё, Руслан? Руслан, у тебя идёт один, вернее, Руслан. Да, вот. Аура, аура. Да. А, их секунд. Аккуратно, Олеся, да, моё впадет. Хьалвод, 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 тыш, хьалвод. Да, вот под прицелом, валила, валила, валила. Алло, биква, да, алло. Вперёд, да, давай там. Право, направо. Да, это он гуш, он гуш. Второй тӀе ву ши. Са ван ваьхна, ойла долуш хьан вохуш шуна Дала са. Лаьцна ву шуна ойла еш, худича баа даза бу. Сайн граната, классан их шу даза бу. Кеза шу ара. Не дергайся, я тебя вылечу. Я уж думал, мне конец. Спасибо. Спасибо. Ай, шайга йоцуш санна, кхечаьрга чийча хӀума ву ца шай дайгал. Я перед тобой в долгу. Золотой кхойош бега. КӀентий, хан мичун йоьчу. А, лаьтта тагерс хьан ца еза? Спецоперация, да, вот. Мы выиграли раунд. А, да, вот. Все враги уничтожены. И спецоперация, да, вот я сорвал, я шо. Добудьте коды запуска и перенесите их на нашу базу. Дикта память, ну, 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 ну. А вы что до этого, вот, всё, Слабак, как и твои друзья. Осторожно, граната! Ох, добрый пацан, давай, надо по центру. Алло, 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 танки такая, хали. Мог, что ли, мог. Доброе дело. Алло. Кхета, алло, ли? Шесть, шесть. Анжела, один гупа. Я помогу тебе. Спасибо. По центру, да, алло, ли, ты? Что бы делать? Ага. Короче, заряжать будешь? Граната пошла! Алло, да. А, го, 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 го. Не, дика, дика. Андор, гранат пусну. Сар му я забара. Тангуш му я за. Граната! А, хита. А, са хита. А, машалла, тухун, ой, тухун. Первый, да, О, тухун, да. Ули хита. Я цалуш, дел Къуръанора, пхитту, деш, ту юкъа сон. Ули я, да. О. Раунд проигран. Наша команда разбита. Добудьте коды запуска и верните их. Всех могу. Раунд начался. Ох, позволит, а? А чё бой дошёл? Бой дается, бой да. Дел Къуръанар оццих вон, улле тӀе веш, ма тӀе. Говоришь, он. Ома да, вай чара тун, реально. Ола, изам. Осторожно, граната! Ола, пять, по-моему, Шейх, я что была, да? Так, да, спокойно, спокойно. Зала да, ты сейчас, Никола, ой, Никола. Ты через стены ешь, ну? Энди, хӀарпа, хӀарпа, ты на кан, да, просто это, не нервы. Куда ты знаешь, шавек тани да чего ты вес, медик, шавек чего тани. Прикрывать, то есть, снайпер, ши снайпер, там, когда медик, шавек чего ты. Шайх лакъ да ала, арес те чё, на он. Никола. Ия! Да, я, да, чё, аса хилу, всё, ну, дефибриллятор. Дай силы. Вот это, вот это. Я, там медик, ой, ещё. Аккуратно. Это. Вообще убийство, всё ясно. Аллах, ё. О, о, подставал буквально. Перед тобой в долгу. Аллах, буквально. Тига ошун. Шайн трёх деш датуосан. Эх. Бел дура, вот. Граната пошла. Кишка, да, вот. Рес ма елахын. Все враги О. убиты. Раунд выигран. Ур зарит отун тахал. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Эн двое раша. Раунд начался. Моя зибан туариса. Да, вот так. Раша, я что? Пока, освободи, пока, пока, освободи. Это цель, это цель. Позицию. Это подвал, а уж он, снайпер, а что вы? Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Дел Къуръана, Кузьма, ну и вообще, там нереально тут. Чу юхту сон. Защиты, кӀентий. Урс, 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 кӀентий. Деф дӀатоха, деф дӀатоха, деф дӀатоха. Команда противника разбита. Эй, ма тоха, из лергю, так, тоха. Моя делать, делать, дӀабахалаш, дӀабикалаш.